mál, klukkan orðin 1 mínúti yfir 4 og FM 95 Blöð hafið göngu sína þennan miðvikudaginn. Ég veit hvað margir hugsa núna býtu Crazy Bastard, það ekki alltaf á þriðjudögum. Það þétt en Sveppi og Pétur skiptu vöktum. Já. Þannig að Sveppi Krulli mættu með mér þennan miðvikudaginn og við byrjum alltaf á Crazy Bastard. Já, þetta svoköldu flip skiptuvika. Já, ég ákvað að taka smá skipti í flippi. Já, og þjóðin stendur á öndinni fyrir vikið. Já, en það samt eitthvað kósið svo núna. Nú farð þú að upplega hvernig að vera á miðvikudegi. Það var strax komið aðeins lengra inn í vikuna. Það orðið hressari. Já, stutt í helgina. Já, og þannig að það nú bara stutt í flippi á þér. Já, byttu fyrir þeim maður. Og við erum líka með rosalega þátt handa ykkur í dag, kæru hlustendur. Ó já, það smekksneisa framöndan. Við erum með góða gesti sem ætla að koma hérna til okkar á eftir. Það Erpur Eyvindarsson ætla að koma hérna og krifja fyrir okkur textan Hvítir skór. Já, og talandi að krifja texta, þá ætlum við, fengum hann, við getum nú sagt það, við tókum það upp fyrir í dag. Við fengum Erp með okkur í lið og hringdum í móðu mína. Já. Sem að nú svona reglulegt grín hjá okkur Sveppa. Já. Nema það Erpur fór þar með textan úr Bits viltu Dick, en þóttist þeirra sölumæður frá Sjóvá og ég trúið mér, þetta er virkilega skemmtilegt og steikt símtal. Afraksturinn er yndislegur. Hver er þetta? Já, mamma er alveg eins og hún átti að sér að vera. Já, hún er fattlaus en æðisleg. Já, fyndin, fattlaus og frábær. Já, þetta er þessi 3F. Já, þetta er þessi 4F. Já. Klassískum, þannig að Erpur, hann er rétt og kominn, hann kemur með sæðina snemma til okkar. Svo ætlum við að fá hann að Hönnurún í heimsókn. Já. Dansarann sem hefur verið að gera allt vitlaust hér á Íslandi. Já, hún vann dans með herranum sínum. Já, og urðu svona danspar þjóðarinnar. Já. En svo hættu þau saman. Já, svo slettist upp á vinskápin. Já, vinskapin, það voru trúlóðið sverir. Já, ég sagði vinskápin, sko. Já, ok. Góður, þessi var góður. Þessi var frábær hér. Takk fyrir það, ég var hérna í allan dag. Þau koma, hún mæti þess að til okkur spjall á eftir. Já. Við ætlum að hún er vist komið eitthvað nýjan dansherra. Já, og veist hvað, það eru margar spurningar sem brenna á mínum vörum. Hærðu, hann er frá Rússlandi og hún panta hann að netinu. Já. Hvað hugsaðu þá? Það er eitthvað, maður hefur heyrt þetta áður, en þá er það eitthvað allt annað. Já, sko, ef að maður pantar konu á netinu, þá er það ógeðslegt. Frá Rússlandi? Já. Nei, það. Jú. Hann var að panta dansara. Já, en ef að kona pantar manna á netinu, það er bara töff. Já, hvað þá til að dansa við sig? Men þetta er vist einhver besti dansari sem hægt er að finna, þannig að við ræðum þetta bara, ég veit ekkert hvað er að segja. Já, ég meina, þau fengu verðlaun að fíu upp á 1,5 milljón. Hvernig ætlaði að splitta því? 50-50? Spurjum hann að því hér og eftir. Hver borgar skattina þessu öllu saman? Það er eitthvað spurningar sem við þurfum að fara í. Svo er Aron Pálmarsson, íþróttamaður ársins. Við ætlum að ringi hann því að, eins og glöggir hlustundu vita, þá var áttalega úrslitinni á HM, heimsmeistaramótinu í handbolta. Já, og þar gætu við verið að fara að spila við Króatíu. Já, en erum ekki að fara að gera. Og við ætlum að spyrja Aron af hverju í andskotan við erum ekki að fara að spila í kvöld og af hverju er maður ekki að fara heim að poppa, hella kristall í glas. Kristall? Rífa flippan af einum ísköldum? Já, miðvikudags öl kannski. Og horfa á áttalega úrslitinni í HM. Draga fyrir gluggatjöldin maður og fara á koju fyllir í. Já, ef við myndum vinna. Þetta er ýmislegt sem að ræða við Aron, en eins og heyrið kæru hlustundu, þá er þéttur og fínn þáttur hjá okkur framöndan. En við ætlum að byrja þetta hér á uppáhaldslægina Sveppa. Það er Justin Bieber og Selena Gomez. Nei, hún hérna Nicki Minaj með Beauty and a Beat. Já. Þetta er ekki eina sem þú þarft stundu, Sveppi, það er bara Beauty and a Beat. Þetta er Justin Bieber hér ásamt vinkon okkar sem er einmitt komin núna í American Idol. Já, Nicki Minaj. Já, Nicki Minaj, það horfði ég eftir þessu. Hún er æðisleg. Ertu að fíla hana? Í Idolinu? Já, ég horfði á hana í Idolinu, ég hugsaði, veistu það lá bara eitthvað fáránlega vel á mér þegar ég var að horfa á hana þátt. Já, mér fannst nefnilega hún vera miklu skemmtilegri heldur en Mariah Carey. Já, mér fannst bara svo astnalegt þar sem þær voru að ræða sínum mitt, það var eins og þær voru ekki mættar hana til þess að hjálpa öðru fólki að verða stjörnum. Nei, allavega ekki Mariah Carey. Nei, bara svona til að tryggja það að þær séu ennþá stjörnur. Þetta gekk meira út af þær heldur en keppendur. Já, mér fannst sko Nicki Minaj miklu betri. Nicki Minaj, hún heitir Nicki Minaj. Já, hún heitir eitthvað, Nicki. Svo líka með þessar hárkollur þarna og eitthvað. Já, það er bara, hún er karakter. Þetta er típa. Ég held að þetta væri akkurat típa sem þú myndir ekki fíla. Ég veit það, og hún er það, en eins og ég sagði það, það lá eitthvað svo fáránlega vel á mér að hún einhvern veginn bara svona, ég bara gúttir hana. Ég bara, hei, ok, þetta er típa, hún er bara svona og hún er að púla það ágætlega, skilur. Þú veist bara leifina. Já.
Randy. Á meðan hún hérna, Maria Carey, sko, hún einhvern veginn svona, það var eitthvað. Hún alveg astnaleg. Ég held sko það var eitthvað svona, hún með eitthvað krump. Já, eitthvað krump í henni. Hún ekki búin að vera bara aðeins svo lengi í eitthvað svona bubble? Hún bara svona bubble girl. Já. Það búið að vera bara í 20, hún búin að á toppnum í 20 árið eitthvað og selja fleiri plötur en nokkur annað. Ég held að hún búin að selja 300 miljón plötur eða eitthvað. Og hún bara búin að missa svona snertingu við raunveruleikann eitthvað. Já, en hún, akkurat þarna ætti hún að geta bara sleppt í að tala sjálfan sig, hugsa sjálfan sig og veita athyglinni á alla sem að koma. En hún gat það ekki einu sinni, samt búin að selja fokkin 300 miljónir platna og veist að vita allir hún frábær. Það þarf ekki að ræða þannig frekar. Nei, ég veit, ég sammála þér. En ég ætla að fara í slúðrið og þar sem að ber hæst í slúðrinu, það allt vitlaust út í Beyoncé Knowles-greið. Hún mæmaði þjóðsönginn þegar það var verið að víja Obama vinn okkar aftur inn í forsetaembætti. Já, gott hjá henni, já, ánægð með það. Og þetta búið að fara eitthvað í taugarnar á Bandaríkjamönnum, en hún segir hér að hennar nýjasta afsökun að það var svo kalt og bæði hún og hún hafði líka gert þetta fyrir hljóðfæraleikaranna. Jesus Christ. Þegar fólk gerir svo kalt á puttunum eitthvað svona kjaftaði. Kotta á fucking þjóðháttíð og syngdu í roki og rigningu. Það reyndi að verða alveg kalt í Washington, sko. Já. En allavega, þá hún að reyna að réttlæta þetta greið. Já, volkinni, mér finnst Beyoncé einhvern veginn svona kann vel við hana. Já, hún ekki fáið held ég. Nei, ég held að það sé topp eintak. Þannig að, þá hún að mæmaði einn og veist, hún söng þetta samt, sko. Já, hún söng þetta og mæmaði sjálfan sig. Já. Það er ekki eins og hún var ekki að Milli Vanilliast. Nei. Það var ekki einhver annar sem söng, Maria Carey söng þetta ekki og hún þótti syngja það. Nei. Þetta var hún að syngja bara kortir og undan eða eitthvað. Hætti þessu væli. Svo það Bradley Cooper, hann vil, ég sagði frá því í slúðrunni í gær að þá að gera bíómynd Lance Armstrong og þá að byggja það á bókinni Cycle of Lies, The Fall of Lance Armstrong. Og það örugglega ekki hann sjálfur sem skrifaði það bók. Nei, ég get lofaði því. Það menn sem ekkert alltaf sátti við hann og hann náttúrulega búinn að viðurkenna þetta allt núna og svona. En þeir eru að berjast þetta að fá leikan, bara heitustu leikarar Hollywood. Matt Damon lýsti því yfir í gær, ég las það í gær að hann vildi leikan. Nú á Bradley Cooper að bætast í hópinn og segist endilega vilja leika Lance Armstrong. Og samkvæmt þessu slúri þá mun Lance Armstrong hjálpa við gerð bíómyndarinnar. Hann reyna að gera allt bara núna svona til að, þú veist. Þetta svona eins og að það veri gerð svona bíómyndum Karl Vigni hérna og fá hann til að hjálpa til við myndina. Nei, við skulum, hann var kannski ekki alveg í því, þú skilur þetta svona? Ég skilur. Myndlíking. Já. Ömuleg myndlíking. Hundurinn Denise Richards í dáinn. Fuck. Ég sem elskaði hundurinn. Hver Denise Richards? Já, fyrir handans Charlie Sheen. Dó hundurinn hennar? Já, hann er dáinn. Ok. Og svo Shakira búin að eigna strák með fótboltamannum Gerard Piqué, sem spilaði eins og með Manchester United og spilaði þetta með Barcelona. Og þau skýrðu strákinn Milan. Milan? Ok. Af því að hann var sennilega getinn í Milan, stendur hér í slúðrinu. Svona eins og, veist, David og Victoria skýrðu strákinn sem Brooklyn. Já, því að þau voru stund að kynna á Brooklyn brúnni þá. Já, nei, þetta er bara basically eins og Þórdís Katla myndi að hitta Breiðholtið. Já. Dóttiðinn. Já. Það er ekki. Sem þetta sjúklega töfn. Það þetta geggjana. Íðufell. Sverrisdóttir. Þetta var slúðrið. Erpur Eyvindarsson var að detta hér í hús Blas Rokka og við ætlum að ræða hér við hann texta og fleira. En þetta er lag sem hann ætti að fíla. Það heitir Fucking Problems. Yeah. Erpur, þekkir þetta? Auðvitað þekkir þú þetta, spyr ég nú bara. I know you want it. Finnst þið gaman að gista á flottum hótelum, borða góðan mat, fara í nudd og láta degra við þig? Komdu í Bíó Paradís 31. janúar klukkan 17 í áheyrnarpröfur fyrir bestu vinnu á Íslandi. Hópkaup í krafti fjöldans. Vinna? Það get ég ekki séð. Það lifir enginn á því að sitja fyrir framan tölvu allan daginn. Stígðu skrefið inn í nútíman og mótaðu framtíðar. Býður nýr frami eftir þér. Proment býður upp á skemmtilegt og fjölbreytt markaðs- og sölunám með sérstakri áherslu á upplýsingatækni. Kynntu þér málið á proment.is. Proment. Kristall Plus með helmingi færri kaloríum en sykraðar gosdrykkir og inniheldur ávaxtasykur sem hækkar ekki blóðsykurstöðulinn. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnötu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir af. Kjúklingasalat, kjúklingur í karrí, kjúklingastaðurinn, Suðurveri. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Djammað í Garðabæ hvað það er gott.
Hansa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmár á 1. Djammaði Garðabæ, hvað við sveppinum konum með góðan gest Ok, til okkar. sömdu þið þessa auðlýsingarstráðar? Nei. Djammaði Garðabæ? Nei. Ok, djammaði Garðabæ. Þurfum ekki að fá okkur fræðilega skýringu á því af hvernig hann sagði djammaði Garðabæ. Veistu hvað það er að djamma í Garðabæ? Nei. Það er að mæta í IKEA og vera að kýla í sig túborg á flösku innan bara einhverjar húsmaður í Crocs og flíspeysum að kaupa sér hillu samstæðis og geta kjötbólur. Það er eina djammi sem er í Garðabæ. Eða þá fer í einhvern kjallar á Arnarnesi, það sem einhver svona útrásar kvótadrullur eru með konjaks. Með biljartkúl í kjallinu. Nákvæmlega. Í IKEA þá fór ég einhvern tímann þarna og fekk mér vínglas, rauðvín eða bjór eða eitthvað. Ég sánaði með eitthvað Sveppi veikur. Hann var einn í IKEA og fætti bara flösku. Ég var með börnin með mér. Ok, nú þá er þetta allt í lagi. Þá kýla það í sig maður. Svo ætlaði ég að fá mér annan bjór. App. Það er bara einn bjór á mann. Og gildi það fyrir bara alla eða bara fyrir þig? Alla? Já, þetta var ekki eitthvað sem þú gerði helgin áður. Þú getur ekki að fara á djamma. Það verður ykkur að segja eitthvað við Sveppa. Hann er búin að vera hérna alla vikuna maður. Kýlandi í sig maður. Fyrir alltaf að taka sér að segja Sveppa sér bara eitt glas á mann núna. En hann er mættur hérna til okkar, Erpur Eyvindarsson, Blas og Rokka. Og það er ekkert ástæðalausu. Sverrir Þór Sverrisson hefur verið að ræða við Erpum það er visst lag sem það kemur í bílnum hjá þessu Sveppi. Það verður allt vitlaust í bílnum. Já, það er stemming sko. Hvort sem það er konaðin eða börnin? Já, kona mín elskar lagið Hvítir skór og mér finnst það frábært. Kona, ég elskar líka konuna þína. Já, og hún þig. Já, við erum vinir. Hún er fyrir svona vitlsingar, skilur. Endur við vitlsingar. Skilur, hún er fyrir svona, hún nennir ekki einhverju svona goody two-shoes, skilur. Nei, hver nennir því? Einmitt. Hún vil svona bad boy. Yeah, bad boy. Þú er bad boy. Breiðholt bad boy, alla leðina, sko. Og það er það sem að heilla okkur er textin. Þig líka? Já, mig líka. Þú ert líka fyrir bad boys. Já. Sveppi vildi fá þig hérna til að kryfja textan á Hvítir skór af því að hann fer rosalega í taugarnar á Sveppa. Hann skilur hann ekki. Nei, ég skilur hann ekki. En ég kann hann sko, þetta lag er fyrir Halana sem dekkar hingir í Kanada. Það skilur þú? Já, þetta er mjög gott. Sko, eins og við vorum að tala með þetta áður sko, hérna, þú er mikið ástæðan fyrir ég komið þetta vegna þess að þetta er búin að liggja bara eins og mara á sálinu bara senstu mánuði og þú hefur hringt í mig ítrekkað og yfir jól aðfangadag en þú ert ekki komið lengra en bara fyrst 2 línuna sko. Menn komin í setna erindið og svona en ég er alveg meira en til í að útskýra þetta allt fyrir og eins og ég segi, svo ég bæti þínu við mikið er gaman að koma í hennan þátt verandi actually með stjórnendum þáttarins. Ég er búin að koma ykkar, það er búin að vera bara eitthvað lið þarna. Og hittir aldrei okkur, jú þú reynir sinni með, þá var Hjöppið með mér, Íþróttafréttareiturinn var með nýjustu niðurstöðuna úr India Open í cricket og allt góða með það, en eins og að hafa verið aðri gæja þetta, sem hafa verið vinir einhvers görs sem að Björn Bragi þekkti sem hafa í gegnum vestlóleikritið. Það var í sumar hérna. Allt er satt að vera einhver börn og bara einhver náðan bara einhver efedrínus eða eitthvað og ég bara, hver eru þið? Við erum bara með þáttinn í dag. Þá var þið Öddi að vera í frí. Já, ég bara, engin Öddi, engin Sveppi. Ekkert gaman. Ekki einu sinni Hjörberg Kærnested. Bara eitthvað kjaft. Nú ertu komin í alvöru FM 95 blöð. En Öddi er bara með reikningin samt, sko. Það er málið, sko. Þetta er FM 95 blöð. Mellur FM dólgurinn, sko. Heyrðu, við förum yfir þetta. Ok. Já, förum aðeins yfir textan. Þetta er lagið Hvítir skór með Geir Trausta. Já. Ásgeir Trausta. Já. Og það, sem sagt, sko, það byrjar, þetta lag er fyrir Halana. Þetta hér er fyrir Halana. Já, hvað er þetta hér? Halarnir, þetta... Bara lagið? Ekki þarf hann að stafa allt. Ég er að djóka, ég er að tala. Þetta hér er fyrir Halana. Halarnir, það eru bara strákar. Það eru bara við félagarnir. Þetta hér er fyrir Halana sem drekka... Ginger Ale í Havana. Sáttur ykkur heitir, ef þú kaupir hann á kaffibarnum, hann er vinsælst eftir ykkur á kaffibarnum. Það voru Havana Club 7 ára. Í Ginger Ale, það heitir Fidel Castro. Fidel Castro? Já, og hann kallar Havana Ginger og hann hétt og hefur sko heitið á prikinu Rottweiler til skamstíma og hétt á það. Það er alls konar nöfn svo sem til yfir það. En erst þú ekki eitthvað svona rommaður þegar þú ert að drekka þetta rommið þá viltu ekki blanda út í neitt?
Jú, Það Cuba Strong? Já, það Cuba Strong, það ekki að blanda það, sko. Það ekki að blanda, það kemur í textana. Ég drekka mjög mikið dræ, sko. Þannig að þá það, sko, sem mjög holdt og hlut af drækúrnum sem að ég kynnti ykkur fyrir á þjóðatíð í Eyjum, senast. Já, ég vissulega. Og sem að felst í því að sofa ekkert og blanda ekkert. Já, það er mjög góða kúr. Þetta fyrir hala sem drekka ginger ale í hafana, naglana sem poppa kragana. Hvað er það? Að poppa kragana, það er svona eins og nú ert þú með kraga. Já. Á jakka eða á skyrtu eða póló, þá setur hún upp. Já. Það er bara svo kantóna, vinur minn. Kantóna. Já, eins og kantóna. Það er mjög mikið, mikill hali fólkin í því að poppa kragan. Poppa kragan. Ok, þannig að fyrir þá sem að hlusta þarna úti, það er kannski einhverju grjótari töffarar að fara að kíkja út á lífið helgina, poppiði kragana. Já. Ok, naglana sem poppa kragana. Með þeir flakka á milli staðana, bara skemmtstaðana. Já, Sveppi skilur það. Já, flakka á milli staðana. 12, nú kemur erfiða línan. Þetta sem ég mest spurðum. 12 pack af Featherlight á larvana. Og 12 pack af Featherlight. Featherlight eru þynnstu smokkarnir frá Durex. Og 12 pack eru bara pakkin, 12 það er bara 12, já. 12 pack af Featherlight. Þú hefur ekkert, ég sé það bara þegar ég hitti í IKEA með fjölskylduna. Þú hefur alltaf séð smokka. Nei, hann á 7 börn og bara svo á 7 sinnum hjá, þannig að... Já, ég meina, borðaru karmelu með brefin á eða? Það er spurning, sko. Þannig að það er 12 pakka Featherlight. Svo segir Fresh Jive er shitið og ég sagga það. Fresh Jive er fatamerki, svona streetwear merki. Fresh Jive, sem ég rokka mikið. Og sagga það. Sagga er þegar þú lætur buxurnar hanga fyrir neðan raskatið. Já, það skína hans í bossa. Það skína hans í bossa. Ég meina, hver er að hata á það? Svona eins og fangarnir. Eins og fangarnir og... Allir úlingar í dag eru alltaf með... Verðandi fangar. Hvað sagði það kallist? Að sagga buxur, bara sagga buxurnar. Og sagga það. Frængurnar er ekkert að hata það. Nei, mitt. Frængurnar eru bara skvísurnar á barnum. Já, það er rétt. Svo við setjum hala í eðlur eins og Avatar. Munið ekki hvað gerðist þegar avatararnir settu halan í eðlurnar og bara þá byrjaði ballið, sko. Og tengingin er, þetta er kynferðislegs eðlis. Já, halinn er náttúrulega bara frændinn okkar hérna. Og svo settur þetta í eðluna, þá þú veist, það er mjög ánægileg upplifun að menn svona eins og þið sáu bæði, sko... Við erum að tala um kynmögg. Kynmögg, já, kynmögg, hárrétt. Svo kemur hann inn vinnur okkar eða ekki, Ásgeir Trausti? Nei, við erum bara búin með, sko, fyrstu 4 barns eða eitthvað. Í frængurnar sem eru tanaðar, naglalakkaðar og nagaðar, Naganeglunar. Þess að finnst þið að píðunar eru nýkonar og einhverju svaka, það er samt eitthvað að nartast í Naglarnar sem eru tanaðar, naglalakkaðar og nagaðar. Velséðar sem er bara sessandi og halaðar, hellaðar. Fullar. En það eru búin að klára alla safana. Það er típist í partíum, maður gerir ráð fyrir að drikkinu séu blandaði svona semi, bara svona sáfa blanda á, en kettlingarnar drekka svo mikið meira safa á fyllurum. Ég veit ekki af hverju það er alltaf fullar, skilur. Það eru fullastar, það er bara, það eru búin að drekka eitt stöp, sko, samsvara einu stöpi og kannski 4 brassa. Það eru bara frekar konum eitthvað sykursjokk, sko, álættasykurinn er frekar að taka yfir heldur en áfengið. Búin að klára alla safana. Ég er ekkert að klaga það. Þetta er kúpanstrom, það er ekki að blanda það. Það eru komin á drækúrnum. Og svo segir ég bara líf mitt er shit og ég rappa það og allt er gott, það er ekki að laga það. Menn er ekki að kvarta og væla. Og hver er nákvæmlega þannig að þeir kvarta ekki og væla? Það eru frændi mínir í Teletubbies. Þess að kemur, sko, svo alla suma dagana syngi ég eins og la la la, dipsy po og la la la, tinky winky og la la la, dipsy po og la la, og svo kemur endur það bara, skýt saman eins og la la la. Þessu gauðið dikk sama. Teletubbies, þeir er drullu sama. Dikk sama. Þeir eru bara hefi til aðeins, slagir, dansa kannski smá. Það er bara alltaf gaman höfn. Alltaf gaman höfn. Ég tek eftir. Og þetta er mjög einfalt að gleðja þá, sjáðu. Svo kemur babysólin og hún er bara það er bara eitthvað maður þarf að kýla fötu til að það er gaman að þessu. Já, það gæti verið triksu. Joke. Og síðan kemur bara viðlegið. Ég er hérna og enga krónur en þið kallaði mig kóng. Og það er smá svona með það náttúrulega króna er náttúrulega kóróna, sko. Já, ok. Kóróna, gjaldmiðlun okkar heitir króna því að við vorum undir dönsku krúnunni. Já, króna, já. Já, sem er krónu, sem er kórónan. Þannig að enga kóróna þið kallaði mig kóng, enga krónur þið kallaði mig kóng, og engar hóri en þið kallaði mig dólg, því á nóg í hvern fólk rámi kók og hvítaskó.
Þetta basically bara að vera ballinn, skilurðu, þú þarft ekkert að eiga eitthvað hlutabréf eða eiga eitthvað Porsche eða eitthvað shit. Ertu bara svalur? Bara svalur. Svo var bara eins og sá ekki Sölva í málinu. Hann var bara þvílíkt ballinn, bara í skuggalegum jakkafötum. Herru, svo allt í einu bara svona, hann að keyra einhverjum geðbiluðum jakkafötum, geðbila úr, svo zooma út. Það var einhverju Daihatsu Charade, eitthvað 91 model. Það er Proletar Superstar. Það er svona, fattiði mig, það er svona blue collar ballinn. Blue collar ballinn. Já, svo kemur næsta erindi sem er breykið, reykið, grænt og skeitið, B-drengir og Sundarsviki. Hvað er það? Að breyka og að reykja grænt og skeita, B-drengur hip-hop, B-drengur er svona hip-hop guttar. Já. Breykið, reykið, grænt og skeitið, B-drengir með sunnudagsveiki á virkumdegi. Þunnir á... Já, við þekkjum sundarsveikina, en hún er á virkumdögum. Þegar það er aðeins aðeins minnstur á virkumdegi. Svo má ég sjá fleiri skemmtistaðasleiki, þetta er eðal veiði, við erum fokkin heitir og frænkurna hérna, þið eigi leikinn. Og þið vitið að þið gerið breykið, basically frænkurnar á breykinu. Við gerið breykið. Svo sorry ef ég fyrir yfirstrykja en ég þrá okkur allar svo fokkin mikið. Svo kemur frændi minn, hann áskiptarasti og segir Klan Rokka er shitið, það er mjög mikilvægt. Hvað er það? Það er basically klikkið mitt, það er bara krúið mitt. Klan Rokka er shitið? Já, vegna sem núna er þetta búin að vera vinsælasta lag sko ársins allstar, líka alveg á Rás 2 og Bylgjunni. Þannig að eldra fólki kemur og bara gaman að setja að segja þarna glamrock er shitið. Bara glamrock er náttúrulega aldrei shitið. Það er klan. Já, það er Klan Rokka sem er basically bara blasrokka klan. Já, bara þú og Lulli og Kó. Já, sko, já, bara og miklu fleiri kannski líka þeir sem eru svona kringum meira sólóstöfi mitt, sko. Og svo kemur Klanrokka shitið. Já, og svo segir hann Prikið vill stykkið. Og prikið er alltaf skemmstæðan prikið og skemmstæðan prikið og frænkurnar þar og gaurarnir er líka sumir alltaf. Já, það er eitthvað í því og það er bara ekkert að því. Ekkert að því. Og svo segir ég bara klikkið mitt er hiti sem er bara, þú veist, við erum heitasta klikkið, skilur. Klikk er klíka, hengi. Og svo segir ég sko, ég er með durta í pepp. Já. Þú veist, durtur er bara durtur. Stór larfur, stór gaur, stóra gaura, í pepp, sem peppa, sem eru sem peppa bakkur. Durta í pepp, það er bara svona, ég fílaði, menn. Lífvörður, næstu. Já, ekki enda lífvörður, bara svona krúið, sko, sem að rífa 200 í bekk. Og í myndbandunum mitt eru að því lík naut að rífa sko meira en... Egil vinn okkar hérna sem er með 2 hörðum eða 2 harðir hér á föstuðum, Egil Einarsson. Hann var einmitt, heyrði ykkur með lagið og fyrst svona, hvað er blasrokka talum, hann takir 200 í bekk, eitthvað stöngina þessi djöfisins lekrís. Það er örugglega hárrétt sko, en að sama en sko, ég er svona... En þú ert að tala um gaurana? Ég er að tala um gaurana, ég er með durtaði pepp. Og það er eitthvað að taka, Glysnika tekur ekki 200 í bekk. Nei, aldrei. Þótt að þið myndu klæða hérna í helvítis sloppin og hólkin og spelkurnar þá væri hann að rífa kannski svona löflega 95 kíló, góðan deg en gæðarnir upp í Jakapóli þeir eru að lifta bara bílum og Stefán Sölvi og Hafþór og þriði sterkasti maður Íslands heims seg og allir þessi gæðir þeir taka með annari bara þeir geta lift bara sterkustu náungunni í sporthúsinu og ekkert að því að mér finnst menn ekkert endilega betur út til lifta meira en þeir eru mjög góða gaurar og metnaðfullir og eru hressandi í myndbandinu og taka 200 í bekk þeim durtaði pers, taka 200 í bekk nokkað 20 í sekk brenna upp dekk haf ekki séð þeirra mennir að brenna upp dekk burn some rubber og skýta létt og við vitum alveg hvað er að skýta löflegt þegar menn heyrast og svona heyrðu á ekki bara skýta í sig löflegt þá er það svona kannski það er svona að koma heim það sem við köllum að tengja söfni skýti sig svona fá sér kannski aðeins meira en þú ætlaðir að fá þér daginn eftir kannski en vera samt komin heim á svona siðsalum tíma nei það er basically svona þessi mómentar sem að þú veist, konan þinn er búin að skipta bara skrá, sko. Þú þekkir það. Ég kannastu við það. Nú er þið að leyfa fólkinu að heyra þetta. Tjekkum að þessar. Finnst þið gaman að gista á flottum hótelum, borða góðan mat, fara í nudd og láta degra við þig? Komdu í Bíó Paradís 31. janúar klukkan 17 í áheyrnarpröfur fyrir bestu vinnu á Íslandi. Hópkaup í krafti fjöldans. Sumir segja bestu bitaðir í bænum. Kjúklingastaðurinn Suðveri.
Fjörið heldur áfram á HM í handbolta á Stöð 2 Sport. Sjáðu bestu handboltamenn í heimi berjast til sigurs. 8 liða úrslit á HM í handbolta á miðvikudag í leiftrandi háskerpu á Stöð 2 Sport. Tryggðu þér áskrift í síma 512 5100 eða á stöð2.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið. FM 95 blöð. Á FM 95 hversu gott rautt rjóma Nissa. Sleikt á mér bakið hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Við erum að hlusta hér á FM 95 og FM 957. Hann ennþá hjá okkur, hann Erpur Eyvindarsson, og það styttist hér í að við ætlum að spila símtal sem við tókum upp fyrir í dag, þar sem Erpur fer einmitt með textan á Bitch viltu dick fyrir móðu mína, en þykist verið að hringja frá Sjóvá. Hann hressandi og hér réttandi á horni. En Erpur, hvað framöndan núna hjá kallinum? Nú, þetta hvíti skóri náttúrulega bara fyrsti singull af komandi plötu. Ok, það sem sagt bara sólóplata eða? Já. Já, þannig að það ekki rottalegir? Nei, en það mjög hressand að láta fólk vita því að það alveg von á rottalegir plötu aftur, Já. Þannig að hún kemur svona þegar hún kemur, En eins og núna þegar þú ert að gera stefnir í nýja sólóplötu, hvernig þá dagunni? Ertu búin að ákveða, tekur þú frá, ok, ég ætla að vakna 10 og ég ætla að vinna í þessu til 3 í dag? Það málið, þetta mjög góð spurning vegna þess að það eru sumir sem geta unnið þannig. Það er svona þessi klassísku skóla af listamönnum, vinna þetta annars vegar eftir innblæstri. Menn eru bara svona, já, ég bara býð eftir að hann er á kaffi, bara kýli mig og svo bara kemur andin yfir mig. Og svo kemur kannski engin andi yfir neitt, Vínandi. Hvað segirðu? Vínandi. Vínandinn, já. En svo aðrir, eins og til mis Einar Már, mér skilst að hann vinni þetta svona núna eftir að hann var retro, Einar Már Guðmundsson, svona alltaf einn af okkar merkilegustu rithöfundum, að hann vaknar bara og sest bara fyrir framan tölvuna bara og byrjar að vinna, og það mjög snjallt. Það langst. Það samt erfiðara, skilur, ef þú ert rappari og ert að semja einhverja svona texta sem að svona, þú veist, bara ég fyrir halana, þú ert ekkert að gera það klukkan 9 á morgun. Nei, það málið, þess vegna koma allar þessar hugmyndir bara í hausinn á manni, skilur, og svo heldum maður því til haga. Það sé með bók og pennaðar og svona? Jú, eða síma. Og síðan, í framhaldi, þarftu bara, og þarna getur alveg verið að fá þig löflegt og svona, en svo þegar vinnsluferlið í gangi, þá ég edrú í kannski einhverja mánuði, þú veist, bara til að vera að taka þýska verkfæri á þetta, að raða saman textunum og þú veist, eftirvinnslan, hún ekki best unnin bara út í borði á prikinu, Nei. Þar færðu hugmyndir? Já, þar færðu hugmyndir. Og svo vinnur úr þeim blá edru heima hér. Já, þegar þú ert að verkfræði. Pakki svo saman og gerir þetta almennilega. Já, og það er þannig sem ég vinn þetta yfirleitt, þannig að ég vaknaði bara 11 í dag og bara farin út að stúsast eitthvað og... Já, þú veist, það er náttúrulega margt sem maður að gera allan fjandan annað. Ég, til dæmis, bara ekki sagt ykkur það, ég í glæslegum romklúbb sem heitir Maradona Social Club. Ertu að vinna það er náttúrulega 500. Ertu að vinna fyrir hann á dag? Já, ég að vinna í málum klúbsins og það er ég er mikið verið að kynna mér hvernig að brugga alvöru rom, hvernig það fer fram. Þannig ég er búinn að vera að hitta mjög mikið af fagmönnum í því og ekki einhvers verður að fá launa sig eftir að borga á húsinu núna ekki að tala um það ferli. Nú er basically að því að brugga rom myndi aldrei borga sig, að þetta þarf að liggja á eikatunnu sem að fagmenn íslenski sem að hafa verið að fá styrki frá nýsköpunarsjóð. Og þetta er þannig, þetta er ekki bara eitthvað bruggi sem þú ert að drekka, eitthvað gambri í Æsufelli, þetta er alveg dæmi, gætir hafa verið að skoða tunnur sem það er að setja þetta á, og það er yfirleitt bourbon-tunnur, whisky-tunnur sem þú þarfst að setja rommið á. Þannig ég er mikið að stúsast í þessu. Á milli þess náttúrulega að vera endurskoðandi. Já, svo er ég endurskoðandi líka og gaman að segja frá því. Og svona já, alls konar þannig. En svona dagurinn hér er öllu gæti slefti, svona nokkuð til aðrið ekki? Já, hann þarf ekkert að vera það. Ég meina, þú veist, ég þarf náttúrulega, ég vinn svolítið mikið á kvöldin. Já. Þannig að ég reynir kannski að útrétta eitthvað og taka eitthvað á fundi, ég var á fundi áðan og svona.
Þannig að það er svolítið meira svona á daginn, sko. En svo vinn ég mjög mikið á kvöldin og nætuna. Og skemmt helgar og náttúrulega allar helgar. Já, ég ger það. Þá eru aðrir að slappa af. Það er náttúrulega málið. Þannig að þetta er svolítið þannig að helgarnar hjá mér mjög hektik þegar fólk er kannski heima að horfa útsvar. Horfa útsvari. Þá ert þú að rappa í einhverju skólagiggi. Já, þá ég tók til dæmis Hvíta húsið. Selfossmann. Núna senast helgi og Það þá einn? Það tekið krúið með, sko. Já. Rottweiler, hundana þína? Nei, ekki Rottweiler, sko. Stundum. Já, stundum er það bara klanrokka krakkarnir En ég hef heyrt frá mönnum sem að við erum svona nokkra sameiginlega vini og þeir vilja meina, margir sem ég tala við, að þú getur ekki verið einn. Það er bara Erpur Eyvindarsson að ef þú ert að labba einhvers staðar þá verður að fara í símann og ringi eitthvað. Það sé þannig að þú getur ekki verið einn með sjálfum þér í 5 mínútur. Er þetta satt? Sko. Ég er eitthvað skil þetta, sko. Sveppur er svolítið þannig líka, sko. Ég held, sko, er ekki bara málið að sumir af svo sameiginlegu vinum okkar er eitthvað svona mökkliðilegir náðingar að menn eru bara í símanum og bara, herru, ég ætla að grípa eitt símtal hérna og, þú veist. Nei, ég held að þetta sé, sko, mér finnst rosalega gott að vera einn. Ok, þá er það bara fyrir alveg, þú veist, mér finnst algjör lúksus að vera einn, sko, oft, sko. En svona, ég er svona svolítið þannig típa, mér finnst þú að það ég lett ef ég er einn heima heilan dag eða eitthvað, þá er ég búinn að ringi einhvern. Gott kíkt á mig maður og horfum saman á Friends eða eitthvað. Já, ok, ég er ekkert eitthvað geðveikur, ég vil bara vera einn eitthvað. Það er rosa gott. Já, öðru hverju, sko. Öðru hverju, sko. Ég er ofta einn nokkuð kvöld í röðu eitthvað, það er bara, maður venst í. Fyrst var ég bara, öllleikarnir slepptu, fyrst var ég að vera geðveikur það. Þegar ég var einn á kvöldin, þá var ég að hringja eitthvað svona, svo bara, ok, herru, það er enginn á leiðin ykkar. Þannig ég þarf bara að vera hérna einn og hafa gaman að því. Maður byrja næst í að tala við sjálfa sig. Það er líka suma af áhugamálum hans, skilur, sem eru það kannski fucked up, að það er ekkert hver sem nennir að sinna þið með þér. Nei, talandi einhverja bourbon-tunnur og eitthvað. Það er nóg að liða það. Það er þá ekki rockklúbbinn, sko. En þú veist, það eru kannski, þú veist, ef maður er kannski að horfa á heimildamynd þú veist, bæjara þingið í Schleswig-Holstein á millistríðsárunum, ég veist hvað eitthvað svona mér kannski býti í mig að sé eitthvað merkilegt dæmi sem þið langar að horfa á engum dett í hug og öllum er drullu sama öllum er dikk sama þú veist þá er fínt að vera einn En við ætlum að fara hér í eitt lag og svo er það símtal í móðu mína það sem Erpur ætlar að fara með textana og Bitch Will to Dick fíla það og trúið mér, það verður veistla en þetta eru The Luminers hér með Ho Hey Þetta er hressandi Hér á FM 95 og við erum enn hér þrír, ég, Sveppi og Erpur og það er komið að nettu gríni við Sveppi, við ringjum oftast í móðum mín á þriðutum Já og nú ég ringi nú hérna bara alltaf Já, þú ert aðalega að ringja helgar eða ekki? Jú, en hún ringir í mig á nættur helgar sko þá er hún yfirleitt á austur hún Ásgeir Kolbeinn sem bara með hana á bara fríum reikningan og veist hvernig þetta er, þú tekir eftir það Þetta er ekkert frí reikningur, ég borgi þetta Þú borgir þetta, já, ok, ekki máli, góð til En það hérna sem við ætlum að gera núna, við ætlum að fýblast aðeins í henni og hún er nú svolítið fattlaus greiði en svo hún er nú yndisleg Glæsileg Og það sem við ætlum að gera er að Erpur hringir núna og þykist vera frá Sjóvó og er að syngja og það er eina sem þú segir bara, hún heitir Hafdís Sveinsdóttir og þú bara kynnið bara, ég heiti hérna, segðu bara Baldvin eða eitthvað að hringja hérna frá Sjóvó og hún segja, svo byrjar þú bara að lesa úr textanum Viltu Dick og það er náttúrulega bara yndislega fallegu texti sem að hver miðaldra kona á eftir að elska og sko eina, við erum ekkert búin að hugsa þetta neitt lengra mér finnst bara einhvað fyndið og þið getur bara að vera á Sjóvá og gefa henni tíma til að svara á svona og haltu svo bara alltaf áfram Ef að mammans auðvitað segir, býtu, er þetta ekki textin úr Viltu Dick? Þá erum við í góðum málum. Ég held ef hún muni gera það. Hún á að þekka þetta. Herðu, þá prófa þetta, maður sjá. Við þurfum að halda bara kæft hérna, Sverris. Halló? Hafdís Sveinsdóttir? Já. Ég er að ringja hérna frá Sjóvá. Frá Sjóvá? Já, ég þrífa með syndina og svo aftakaði helgina og drekk burt og gleðina með flösku og rommi sem var sendingað. Hvað er í gangi? Sjóvá, þú kannast við Sjóvá? Já. Ef að þið fellarnir eru ennþá hellaðir og fokkin hellaðir, þá fer ég annað til að hella mig. Vinna? Nei, skipa. Það er drikka. Hvað er það að segja? Nei, ég er að segja hérna, ég er að hringja hérna frá Sjóvá. Er það að hringja frá Sjóvá? Hvað bull er þetta?
Störri og rap, það getur ekki klikkað. Má þessu að tipsa, Blasrock byggja þegar ég rippa Mike á Stripstað. Havana, klaki og læm. Nei, bjekla hæ, ég alltaf live. Ég alltaf fly fyrir sér fokkin hræ. Þegar ég stekk út í Hvað í gangi? Nei, þetta bara við erum svona að ringja hérna frá sjófa og fá fólki í lið með okkur. Nú ringi ég bara í fólk til að fara með einhverja vísur eða? Já, þetta svona svolítið að þegar ég stekk út í krátið með þáðlösa Mike. Ég meina ekki vera bull í kallinu sem sundlaður kantinum. Fulla larfinu með gullið í kjaftin. Hver þetta? Papa Don Blas sem blandar rom í glas. Meðan stelpur að snerta sig við þetta lag. Já, þetta ég heiti Efedrínus og að ringja þetta frá sjófa. Heitirðu hvað? Efedrínus. Efedrínus? Já, þetta ekki gert fyrir útarp. Þetta gert til að láta fokkin sjúga mig strax. Hvað í gangi? Þetta þú? Hvað heldur? Hvað það sé? Þetta er allt auðvitað að kenna maður. Sorry, ég heiti R. Breivinsson. Efedrínus. Efedrínus. Ég vona að þetta skemmi ekkert sambandi sem við höfum hérna þótt að ég hef tekið þátt í þessum rekk hérna. Þetta er svo fyndið. Þú varst alveg klár í tryggingarnar hann, var ekki? Sjófa var alveg búin að innsigla þetta. Ekki spurning. Það sem ég elskar samt við, það er hvað snögg að fatta. Bara sonið er búin að vinna við það að ruggla í hvað 12 var. Hvað er þetta? Þetta fatt ekki þess að ég lauði ekki. Er það það? Já, ég er. Hvernig ertu að segja það? Það er öskan, ég er bara langflottur. Já, eða ekki? Já, það var alveg stórfylgt að þér. Það var alveg rábært. En eins og ég segi, þú ég bara vona að þú líði vel með þetta og þú er bara drikk inni á mér á Austur. Og drikk inni á Austur? Nó, ok, næstir ég heiti að byrjum og þá Þegar þú sér mig á barnið, þá bara pekar í kæli. Ekki spurning. Þetta var að því að þú vilt aldrei fara með vísur fyrir okkur að sveppa, þá ákveða að láta Erp fara með vísur bara fyrir þig. Ok. Ok, Sætta, ég heyri hér. Ok, skan. Bye. Já, þetta var móð, þetta er eitthvað svo fallið. Þetta er yndir. Ég veit, það væri hægt að rekja hann allt árið. Bara við ringjum ekki að þriðutum. Já. Þetta var móð mín Hafdís Sveinsdóttir og Erp Breivinsson. Þetta eru Mumford & Sons hér með lagið I Will Wait. Hann er farin frá okkur, snillingurinn Erp Breivinsson. Já. Þetta hverfa hér og þökkum honum að sjálfsögðu kella fyrir komuna. Já. Það er að gefa honu það, þetta er snillingur. Já, þetta er flott að ná ekki. Já, ég fíla hann tellur. Eða, textið þarna fyrir, nú skil ég þetta allt miklu betur, sko. Já, nú erum við búin að útskýra fyrir textana og hvíti skór. Fór með brot og text af Bitch Viltu Dick fyrir móðu mína. Já, það var yndislegt. Já, það er eitthvað svo þægilegt að ringi mömmu og sko, ég og Maja og systur mín á Dæja. Ég er búin að stríða móðu mín, eða svona veist, stríða og ekki stríða. Það væri hægt að rekja hana á sama reknum í 10 ár. Já. Hún er allt. Já, grunnlaus. Já, eins og núna, hún er bara annarkvæmst fyrir bílnum eða heima, þessi bara með gemsanu. Já, halló, hvað, Já, ekkert að kveikja. Það er eitthvað svo fallegt. Já, það er yndislegt, sko. Svona á maður að vera einfaldur. Já, þetta er, enda erum við þannig félagarnir. Já, við mögum eiga það. Það styttist í að hún komi til okkar, hún Hanna Rún. Já, dansdrottningin. Já, hún er að fara að keppa á Íslandsmótinu og það er nú búið að vera, fjadrafóki kringum hana og fyrrandi kærasta hennar. Já, það er búið að vera að velta sér upp úr því. Það var mest lesið á deva.is, látið okkur í friði, eða svona hvað stóð. Þetta er bara fyrir okkur eða eitthvað? Já, eitthvað svo list. Það er náttúrulega fyrirsök sem að kveikir í fólki. Já, ég veit það, en hann er örugglega bara strágreiði, bara sagt, við ætlum bara að hafa þetta frá okkur. Já. Þá er allt í núna búið að þurfa að lesa þetta einhvern veginn. Já, þá er þetta ekki neitt. Nei, en ég er að segja stundum þú lest fyrirsögnina, látið okkur bara í frið, eða eitthvað svona, þá kemur það kjánul út þegar kannski maðurinn er bara sagt, við ætlum bara að hafa þetta frá okkur. Já. Er það ekki lagið það? Og svo hafa þau bara verið saman og það, þetta er bara okkar mál. Já. Svo hafa þau bara hætt saman í góðu og eru örugglega vinnir og hann fyrir að dansa einhvers annars staðar og hún annars staðar og öllum drullu saman, sko. Við fáum að vita það hér og eftir, hún áttur að kikja tólag, en við ætlum líka að hringja í Aron Pálmarsson í Sveppi. Og ég segi, ef við ekki bara gera það hér strax eftir auglýsingar, er ekki komin tíma að láta hann bara heyra það. Jú. Við höfum tekið hann í hitakleðan, við ætlum ekki að taka hann í hitakleðan núna. Nei, við ætlum bara að ræða við hann. Þetta er maðurinn sem á að draga vagninn í landsliði Íslands í hangnattleik. Já. Og hann dró hann ekki. Nei, ef hann hefði dreigið hann eins og maður þá væri við að spila í 8 úrslitum í kvöld. Það er ekkert flóknara. Förum hér í Örstuð Killabó, ringin svo í íþróttamann ásins. Yep. Er ljósleiðarinn kominn til þín? TAL býður þér aðgang að háhraða interneti yfir ljósleiðara á yndislegu verði. Er það ekki bara sniðugt? TAL. Svona á samband að vera.
Þær eru svo hressar, milljónirnar í Víkingalottóinu. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Enough talk, go do something. Í kvöld á Stöð 2, Matthew Perry snýr aftur í frábærum gamanþætti sem slegið hefur í gegn. Why do I feel like your life change involves wearing a suit of other people's skin? Go on, fyrsti þáttur í kvöld klukkan 20:25 á Stöð 2. Stöð 2, skemmtilegri. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott grænt perlunissa? Smyrðuðu með sírópi hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. FM 95 blöð með ykkur hér á FM 957 og það hefur ekki farið fram hjá neinum að það er 8 úrslit á HM í handbolti í kvöld. Já, þetta er að klárast. Þetta er að klárast og Íslendingar ekki þar á meðal. Nei. Sem er viðbjóður. Sem er óþolandi, við vorum stutt frá því. Já, við vorum konir inn í frakkaleikin, búin að jafna hann og... Já, einmitt, og maður hugsa bara, akkur í anskotanum unnuður hann ekki bara? Já, þetta er einhvern veginn, er þetta það flókið? Að í staðin frá tapunum að vinna hann bara? Ég segi það, nýta bara færin. Já, og taka bara skarið og þetta er allavega, spáðu hvað væri gaman í kvöld, sko, frakkaleikun er 20 mínútur yfir 8, maður myndi bara, væri búin að elda, búin að fá sér að borða og bara upp í sófa að deyju spennu. Já. En það er ekki. Nei. Það er spátt Króatía, það er hérna Frakkland Króatía í staðinn. Já, við höfum unni Króatía. Já, við höfum alveg átt fínan séns og já, við vorum að spá að ringja bara hérna í íþróttamann ásins. Já, Aron sem er hérna, dregur þessa kerru. Já, og hérna... Og dró hana í svaðið. Já, og við ætlum bara, ætlum við að vera með leiðindi við hann, eða? Já, ég meina mér, alltaf bara aðeins að fá að láta hann heyra það, skilur. Já, reyndar. Þetta er gæi, ok, þótt að sé ungur. Þá er hann samt að draga vagnin. Já, hann er íþróttamar ásins og er að verða eitt besti, bara svo besti í heimi. Já. Og ég meina, og svo er eiginlega bara pínu honum að kenna, að við séum ekki. Já, basically, ég meina, Óli Stef var ekki með. Hann er búinn að draga hennan vagn í mörg ár. Já. Aron Pálmarsson er nýji leiðtogi okkar Íslendinga í landsliðinu. Já. Og hann á að draga vagnin og hann dró hann í leðju. Og það er allt í lagi fyrir svona helviti skutta að fá að heyra það einstöku sinnum, sko. Já, bara svona, bara welcome to the real world. Einmitt, það er ekki endalaust hrós og gaman, sko. Nei, þetta er nákvæmlega, ég er ánægð með þarna sem þetta er ekkert bara, sko, hvolpar og rjómaís. Nei. Þetta er harður heimur og hann þarf bara að fá að kynnast í núna í alvörum fjölmiðli. Já, ég er bara alveg samanlega því. Hvað? Halló. Já, er það Aron Pálmarsson? Já. Komdu sæll og blessaður, Auðun Blöndal heiti ég og við hlýðum með sittur Sverrir Þór Sverrisson. Þú ert hér í beinni útsendingu FM 95 blöð. Blessaður. Hvað segir Auðun minn? Ég er bara ágætið þakka fyrir en þið sjálfur. Hvað er þetta að gera? Við erum alltaf feskir. Já, ég bara móta þess að nokkra dagar sem ég fekk í frí eftir móti í Barcelona bara. Já, að gera. Slaka á. Slappa aðeins af. Já, einmitt. Sparka löpum og sparka löpunum upp í loftið og tana eins. Nei, kannski lítið það núna er ekki svo heitt en bara svona eins að... En aðeins að slaka á eftir erfitt mót. Og hafa að kósi ég ekki? Segðu, jú. Þú náttúrulega dregur vagninn í þessu landsliði. Ok. Og ákast að draga hann bara í einhverja leðju þetta mótið? Það fannst ykkur algjör leðja. Hérna... Nei, það er bara, sorry Aron, en það er svolítið leiðilegt að það, ég veit ekki hvort að þú veitir að því, en það eru 8 úrslitin í kvöld. Ætla þú ekki bara að horfa á það bara, búin að tróða í vörin á þér og rífa flippan af einum kvöldum bara og horfa á það í róleitunum, drullu sama át og þú sért ekki að maður. Í einhverjum leðursofa í Barcelona? Nei, ég hef síðan sleppið að horfa á þetta, ég nenni því ekki sko. Nei, þér er drullu sama hvort þið er ekki? Drullu saman hvað? Já, bara hvort þið séum dotnir út eða ekki? Nei, Sverrir, mér er ekki drullu saman sem dotnir út. Nei, en þetta er samt svolítið pirrandi fyrir okkur hérna heima, ég veit ekki hvort þú áttið á því, en já, ég er ekki að fara að slappa af í Barcelona í kvöld, ég hef alveg verið til að horfa á íslenska landsliði í 8 úrslitum. Já, ég hef alveg líka verið til að vera að spila í 8 úrslitum í kvöld. Ok, maður sjá, þú hefði ekki gert eitthvað í því. Eru þið bara að hringja mig, eða? Já, sko, þú náttúrulega ert íþróttamaður ásins. Já. Þú ert 22-23 ára. Óli Stef er hættur í landsliðinu. Já. Okkur vantar einhvern nýjan fóringja sem dregur vagnin og það er þú, Aron. Okay. Þess vegna hringjum við í þig. Og þú skalt ekki halda allt þitt líf, Aron, að þetta sé bara að vera að faðma þig og rósa þér. Nú ertu bara að lenda í því sem allir lendi í svona íþróttum. Og það er að þú farir líka á þig neikvæðni, sko.
Það er ekkert allir að kissa á faðma og rétta þér íþróttamann ásins. Nú er bara komið tíma og svarar að svira þér. Held að ég bara tekið því sem er bros að vera og verðum bátnir út, eða? Nei, örugglega ekki. Það ætla ég að vona ekki. Það efast um, en þú eru líka bara átt að því að það eru 2 hliðar í lífinu og önnur þeirra er dökk. Ég hef alveg fengið að kynnast því líka, sko. Nei, þú ert búin að vera með silfurskeiði kjafti allt þitt líf og nú er bara komið tíma og lendir í svona smá neikvæðni hérna. Hvað klikka á þessu helvitis móti? Við vorum bara ekki nógu góðir. Nei, ekki nógu góðir. Ok. Og hvað hérna... Það er ekki nógu einfalt fyrir ykkur. Já, það er mjög einfalt svar. Já. Það er alveg rétt, sko. Það er líka mjög þægilegt fyrir að fara bara stuttulegin og segja við að vera lélegir. Já, ég meina hvað annað ég segja, við vorum bara ekki nógu góðir. Af hverju vorum við ekki nógu góðir? Við vorum bara ekki með nógu gott lið. Er það málið? Já, það var málið. Ertu ánægð með sjálfan þig? Nei, ég er það ekki. Ertu óánægð með sjálfan þig í þessu móti? Gríðarlega. Er það? Já, ég meina eins og því segi, það hefur verið að stóla og allt þetta skilur og svo dett út í 16, það er náttúrulega bara skandal. Já, það er gott að heyra. Sér ekki sáttur við það. Handskotin sjálfur. Veistu hvað ég hefði verið til í kvöld, 20 mínútur yfir 8, bara hoppa í sófan þarna heima og horfa á Ísland keppaðu Króatíu, maður. Ég veit að það er mjög leiðilegt að því að ég ringi og minna með 8:07 í kvöld og það sem að ég er í Barcelona og leikinnir eru hérna, sko. Við ætlum bara aðeins að láta það heyra, en svo er það erfitt. Það er ekkert hægt að kenna ykkur einum svo sem. Já, það er samt ágætt að kenna Aron þetta. Já, ég meina, þú mátt alveg lítið í spegil. Já, ég kann alveg að metta það, það ringi staðið mig, eins og þau voru að segja þegar ég gaf mér ástæðina fyrir af hverju. Já, því að þú leiðir hennan helvitisvagn. Já, ég vil vera frekar þeirri stöð heldur en að vera bara einhver. Já, það er bara, við erum bara að minna þig á alla þessa ábyrgð sem að hvílir á þér. Já, þakka að kella fyrir það, ég kann að metta það. Já, og bara takk sem leiðis. Takk sem leiðis og hafa það kósið þarna. Það býtu að hvað, ætlar að kveðja hann? Já, hvað? Hvað sagði Alfred Gísla við? Hvað hann ánæði með þig? Ertu búin að heyra í Alfred eftir móti? Já, ég bara spurði hvað ég fekk langt fyrir eftir þetta mót. Já. Glæsilegt. Það er eina. Gaman að heyra í ykkur maður. Ég ætla að fara að halda áfram að leika mér í fríinu. Já, farðu að hafa það kósi, farðu í go-kart og eitthvað með kærastunni. Við hinn erum þetta heima þunglindir. Já. Það er leitar. Mundu bara ábyrðin. Ábyrðin er á þér. Ábyrðin á mér, ég fekk. Já, og axla hana. Bless. Ok, bye. Já, þetta var íþróttamaður ásins 2012. Já. Ég veist að þótt þetta hafi verið svona grín og eitthvað svona, ég held að hann tekur þetta á kottan. Já, þetta er eitthvað sem að hann fer með í gröfina. Já, og það er bara okkar hlutverk sem fjölmum. Auðvitað. Þú veist, menn þurfa að vera tán. You have to be on the edge. Alltaf. Be on toes. Hey, eins og babbi mér sagði, if you're not living on the edge, you're taking up too much space. Forever, forever, ever, forever, ever. Infidelity can be cheating, beating, and the N to the G, they be the same. Félagarnir í Outcast hér með lagið Miss Jackson. Ég sakna, þetta er gott lag. Já, þetta er ríkala gott. Bara okkar gamla að setja á eitt svona Golden Oldie. Já, maður, þetta er bara hressandi, sko. Sérstaklega þegar það er svona gott. Já. Við þökkum Aroni kærlega fyrir spjallið. Já. Og já, það er mikið spjall í gangi hjá okkur Sveppa í dag. Já, þetta er stút fullu þáttur, sko. Já, og fengum Beivindar áðan, vorum að láta íþróttamann ásins Aron Pálmarsson heyra það og svo er komin til okkar gullfallið stúlka hér í stúdíóið og það er dansarinn Hanna Rún, verður velkomin. Já, takk fyrir. Hvað segirðu? Herru, bara flott. Ekki? Ég er að horfa á því hérna á YouTube að dansa. Þarna er ég. Hvað er það að horfa á hana á YouTube? Já, ég sem sagt googlaði hana. Já. Og það kom upp YouTube-myndband þar sem hún er að dansa eitthvað þar erlendis. Já, ok. Hún er, þú ert búin að dansa í mörg ár. Já, ég er alveg búin að dansa bara alla minna ævi. Ég byrjaði 1994 í dansi. Já, og ert fætt hvenær? 1990. Nú, já, 4 ára bara. Það er vel gert, sem að gera þið 23 ára gamla. Já, næstum því. Ég mannast ég eftir skaupin ár 1990, ég er svo gammal maður. Já, 1990 er ekkert svo langt síðan, maður feskur þá. Já, heyrðu, það er hérna, það hefur nú mikið verið að spjalla um því síðustu daga. Þú vannst keppnina Dans. Næstum því, vorum í 3. seti. Nú voru í 3. Já, það er glæsilegt, svo hefði búin að kynna sér. Ég var greinilega búin að fylgast vel með sér. Já, gamli er á tánum. Já, en þið lendi í 3. Hver vann þetta? Var það einhver nútíma dans og rugg? Nei, það var svona, ég veit ekki hvað, þetta var svona
jive voru svona jive rock róleik Ok, en það kom grein í DFF daginn þar sem var mest lesið alla vikuna. Það var að, ásælasta danspar þjóðarinnar var hætt saman. Já, passar. Og þeir voru trúlega, þeir voru ekki bara að dansa saman, þeir voru par í alvörun líka, ekki? Jú. Já. Er þetta ekki alltaf þannig þegar maður fer að dansa? Ef ég var að dansa... verður maður ekki skotin? Verður maður ekki alltaf ástöðin? Það er alveg málið, sko. Það halda það ótrúlega margir að þeir sem dansa saman eru saman og svona, en það er sko, það er nefnilega frekar sjaldgæft að danspör séu saman af því maður er svona, maður er alltaf með og fær eða hálfgert, verður eða svona, fær pínu ógi af partnerinn, þannig að maður geti ekki hugsað sér að... Já, það er svona eins og að Sveppi væri stelpa. Þá myndi ég ekki geta verið kærastinn hans líka því að ég væri komið, þetta er endur ágætispunktur í honum. Nei, af því maður er alltaf með maður er svo mikið með honum að maður er nóg að dansa við hann, sko, maður getur ekki hugsað sér að vera með honum líka, sko. Nei, og svo bara búinn á 10 tíma æfingu, já, ég var að fara heim og leigja mynd. Nei. Nákvæmlega, vakna saman. Það er svolítið þannig. Og borða saman, allt. En, þið voru nú samt, voruð þið lengi saman? Já, við vorum búin að vera saman, dönsum saman í 4 ár og vorum saman í 3,5 ár. Ok, en var engin séns að þið myndu halda áfram að dansa saman þó að þið væruð, hætt saman? Nei. Nei, það gengur ekkert. Nei. Það er erfitt. Það er svona eins og ef Öddi myndi sofa ég á konunni minni og við varum að reyna að halda saman áfram og vera í útvarpi. Já, en það hefur gengið ágætlega. Já, ok, þannig að það gengur bara ekkert. En hann er náttúrulega, hann búinn að finna sér nýjan dansfélaga? Veistu það? Ég veit ekki hvort það sé komið með einhver dansfélaga, sko, eða dansstöðum með þetta, en nei, ég veit það ekki, en hann er ábúinlega að leita og hann heldur alveg áfram, sko. Já, hvor ykkar er betri dansari, þú eða hann? Ég? Nei. Sjók, nei, ég veit, við erum bara, veit það, no comment. No comment, já. Bæði mjög góði dansarar. Já, það þarf, en það er Íslandsmótið núna helgina, eða ekki? Jú, á laugardaginn. Já, hvað kallast þetta? Bara Íslandsmótið í dansi? Já, Íslandsmeistaramót. Hvernig undirbýr maður sér fyrir Íslandsmótið í dansi? Þetta passa mataræði? Já, mataræði skiptir miklu máli, en sko, ég ætla ekki að ljúga, mér finnst óslega gott að borða, það er bara besta sem ég geri og ég veit ekkert betur en að borða góða mat, sko, og ég er ekkert að fela það neitt, mér finnst óslega gott að borða nammi og er alveg duglega að setja inn svona nammi, svona feita statusar, sko, en svo lengi sem ég er að dansa, þá held ég að sé alltaf lagi að vera að borða það sem ég vil, sko, Er maður eitthvað verri að dansa eða út búin að borða kannski pítsu daginn áður? Fyrir mig, Hefur það áhrif eða? Já, ok. Það gerir það, sko, maður finnst maður að vera svona pínu þrútinn í maðunum og svona og maður reynir að borða bara svona létt kjúkling og drekka mikið vökva og svona. Eftir einn dans, eins og segjum að setja kepp á Íslandsmóti, hvað er dansinn langur? Þeir, sko, hann getur verið frá 1,5 upp í 2 mínútur. Ok, segjum 2 mínútur, ertu alveg búinn eftir það? Er þetta hrikalega erfið að 2 mínútur? Þetta er rosalega erfið, þetta er nefnilega rosalega erfið því að við erum að dansa, þetta er 5 dansar sem við dansum í röð. Þetta er 2 mínútur, dans. Þú ert að dansa rumbu og þú ert að dansa jive. Og tjá-tjá, passo og sömbu. En ég sá hér inn á veraldavefnum að þú ert komin nýjan dansera fyrir helgina. Já. Og það er einhver rússneskur fóli. Yes. Þetta, ég skal nú bara gefa hann það ef hann að hlusta, ekki að hann skilji það, en þetta er alveg fjallmyndalegt kveikindi. Já, það er nefnilega það sem maður þarf í dansin, maður þarf að lúkka. Er það ekki? Það þarf aðeins að vera. Sko, ég meina, þú veist, það er ekkert verra. Ná, það hjálpar það ekki. Jú, það myndi segja það. Það er svona, ég veit bara, að minni reynslu, eða hvað sem var. Bara þegar ég sjálf horfi á það, svona, horfi maður kannski á þann sem að maður, þú veist, bara eins og maður er að lappa í kringlunni eða svona, maður sér einhvern myndalega þá... Svona vekur athygli. Vekur athygli, sko, já. Já, og þetta hann er frá Rússlandi og heitir Nikita. Vá, hann er sem er sexy nafn, hvað er fyrir þetta? Já, Nikita. En auglistu þú bara eftir honum? Fórstu bara inn á netu og sagði, nennir eitthvað að dansaði mig? Já, næstum því, en ég segi að það er svona sérstök danssíða sem að svona dansheimurinn er með, þar sem við erum að auglýsa allar keppnir og svona. Já. Og þar sem var bara sett inn að ég og Siggi varum hægt að dansa saman og svona og sett svona auglýsingum að, þú veist, og leita nýjum partner og svona og svo byrjuði svona meilin að koma. Já, ok. Og svo kannast ég við hann að því við vorum búin að keppa móti hvort öðru svolítið lengi en að því svo vann hann mig alltaf. Já, er hann góður, sem sagt þessi? Hann er rosalega góður, hann er í semifinal í heiminum, sko. Nó, vá. Alveg topp 9. Ok, þannig að þið eru nánast búin að vinna Íslandsmóti? Nei, þú veist, maður veit aldrei hvað gerir, sko. Við erum náttúrulega líka með nýja raðir og við erum bara búin að þekkjast rosa stutt og búin að dansa saman 1,5 viku, þannig að... Það er náttúrulega spila henni, þeir eru ekki búin að æfa saman. Nei, við erum líka með rosalega ólíkan stíl, sko. Já, ok. Við erum að setja saman lóturnar, við erum að reyna svona, setja smá af mínum stíl, pínu hans, þannig að... Og farið þið þá að rífast það? Svona stíl og svona rugglega? Nei, þetta rífast bara, þú veist. Ræða það? Er þið með þjálfara eða?
eins og við erum ekki búin að velja okkur svona neitt þjálfara til að vera af því við erum rosa mikið að ferðast bara heiminn og þá verðum við sennilega með einhvern frá útlöndum sem að mun halda svona okkur, eða halda okkar pakka, svona danspakka og sjá til þess hvaða keppni við erum að fara á og fylgjast með þessu lýs. Já, þetta áhugavert. Við ætlum að fara hér í... Ég er með svo margar spurningar. Já, við þurfum bara við skuldum hérna auglýsingar. Við ætlum að fara í auglýsingar, svo höldum við áfram að tala hér við hana Hönnu. Við ætlum líka að henda aðeins í hraðaspurningar og kynnist aðeins betur. Tökum á þessu. Hver vill ekki klæðja vinnufélagana með glæsilegri tælenskri mataveislu frá Krúa Thai? Á hverjum 50. hjá Yngva Eystins drögum við út fyrirtæki vikunnar sem fær mataveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig og samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki sveikinn af tælenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. Lykillinn að ferskleika að breyta venjum sín. Veldu Stimrol tyggjó. Nú í pokum. Stuffed cheesy bread fylltir hálfmánar með gómsætri fyllingu. Upplagt sem meðlæti eða sem snarl í hádeginu. Dominos. Í kvöld á Stöð 2. Slysið markaði djúp spor í lífi lækna. Grey's Anatomy í kvöld kl. 20:50 á Stöð 2. Það Hagkaup sem færir þér Grey's Anatomy á Stöð 2. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott blátt hrísgrjónunissa? Djammað í Garðabæ hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Virkilega hugljúft og fallegt lag. Já, Rihanna maður. Já, hún kann þetta. Hún alveg rosalega fín. Mér langar Rihanna. Rihanna. Og hún hérna hjá okkur, Hanna Rún, dansari. Já, þetta hún Hanna og við vorum að hlusta á Rihanna. Rihanna? Þetta æðislegt. Ert þú stundu kölluð Rihanna? Það kemur fyrir. Rún. Já, Montana. Já, Hanna Montana. Hanna Montana. Mér fannst þetta eitthvað skrítið. Hanna Montana. Hanna Montana. En við vorum að spá í að henda dansaranum í hraðaspurningar. En fyrir áhugasama að núti, svo við kynnum nú aðeins Íslandsmetramótið áður en við förum í hraðaspurningarnar. Hvenær byrjar þetta og hvar þetta? Ef fólk vil koma að sjá okkur dansa? Já, þetta sérst í Laugardalshöllinni á laugardaginn. Í Laugardalnum? Yes, Passarsveppi. Þetta keppnin byrjar klukkan 10, þá byrjar svona yngri pörun. Við byrjum held ég einhvern tímann í kringum 2 og svo þetta alveg fram að kvöld til 10:11 og þá byrjar Reykjavík International og allt þetta. Erlend pör. Já, ok, eru líka erlend pör að koma á svona? Já, það bara... Að sína þá eða bara? Að keppa. Nú mega það keppa á Íslandsmeistaramótinu? Nei, ekki Íslandsmeistaramótinu, heldur kvöldi þá verður svona opimót, svona Reykjavík International. Já, ok, ég skilji. Og eru þið að keppa það líka þá eða? Við ætlum að keppa það líka. Já, ok, vel gert. Getur hversi verið keppt að það? Geti ég bara fundið mér einhverja gælu bara og herðu gamla og geta takað þátt í Íslandsmótinu? Við vorum svo flott hérna helgina. Þú gætir það samt ándjóks. Já, þú verður bara skráðið í dansskóla og... En mættu við Sveppi koma saman? Þarf það að vera með dömu með þér? Hvað ef það væru tveir samkið, ekki það að við Sveppi síðan það, en ef það væru tveir sem að... Það samt til, dans... Ja, en við mættum ekki vera strákur og strákur, eða? Ekki keppt móti okkur, en það til sér flokkur sem eru strákar að dansa saman, alveg svo til stelpur að dansa saman. En það ekki á Íslandi, ekki ennþá allavega, nema þið náttúrulega byrjið með eitthvað nýtt. Það svoleiðis, það rosalega mikið það í Þýskalandi til dæmis. Gat nú verið. En hvað okkur ekki á Íslandi? Það fordóma bara? Nei, bara svo lítið land og... Ég að grínast að herðu, það komið að hraðaspurningum. Hvernig alltaf til þess að tjekka þessum dans. En þetta ekki flókið Hanna, þú bara hreinsar hugan og segir það fyrsta sem þetta í hug. Mér líður þess að ég færi próf. Þetta samt mjög létt próf því þú getur ekki fallið. Nei, ok, flott. Ertu tilbúin? Yes. 1, 2 og besta bíómynd allra tíma? Taken, besta hljómsveit allra tíma? Hvað kom fyrst í hugan? Ég veit það ekki. Hvað kemur í hugan? Bara Írafár. Oh my god. Írafár, já, einmitt. Sama hjá okkur Sveppa. Herðu, uppáhaldsnammi? Ó, nei, þetta alltaf mikið, bara lakrís. Lakrís, hvað kveikir í þér? Flott bak. Lið í ensku? Hvað heitir þetta? Chelsea. Chelsea, ok. Besti skyndibitinn? Pizza. Mikið reynt við þig? Það kemur fyrir. Þegar þú að sofa hjá dýri, hvaða dýri eru fyrir valinu? Jaguar. Hvað drekkur á djamminu?
Það svona, ýmislegt bara. Ýmislegt. Hvað er uppáhaldsdrykkurinn? Sex on the Beach. Sex on the Beach. Ef þú mættir hitta hvern sem í heiminum, hvern myndir þú vilja hitta? Angelina Jolie. Ok, hvað setur þú á pizzuna þina? Skinku, rjómaost og gulabönir. Já, gulabönir, já. Í hverju sefuru? Nærfötum. Með hvað liði heldur á Íslandi? Þú ert að tala um dansara, sko. Já, Breiðablik. Breiðablik, já. Hvað fyrir mest í taugarnar? Drama, drottningar. Ertu með mörg pók á Facebook? Þau eru nokkur. Hefur þú dansað til að gleyma? Já, alltaf svo les. Mikið það. Og í lokin, hvaða lag myndir þú taka í karaoke? Góður að vinna á hópi. Ég myndi taka Bridge Over Troubled Water. Yes, Simon og Garfunkel, félögum okkar. Ég langar samt átrúlega að spóla tilbaka upp að Írafár. Ég veit ekki alveg. Nei, það var besta svarið. Snilt. Ég er alveg upp á hljómsveitin Írafár. Já, Nei, herri, ég veit ekki af hverju. Ég fór í panik, sko. Þetta er alveg svo, maður hefur oft verið að hlusta á okkur, verið að spyrja fólk eitthvað svona og tala bara, vá, koma, þetta er ekkert mál. Maður veit svarið, sko, en svo þegar maður þegar það er að spyrja maður svona beint, þá alveg bara, veit En þú veist líka, þú getur ekki svarað vitlaust, þannig að þú varst bara hreinskilin og sagði það fyrsta sem kom í hugan og það var Írafár. Já, rétt. Tekin var gott svar, uppáhaldsnafni var Lakkrís, hvað kveikir í það, gott bak. Sko, ég veit ekki á maður að vera að segja þetta hér. Ég er með sko bak finnst mér rosalega heillandi sko. Strákar með flott bak og svona líkamsstaða mér finnst rosalega skipta máli hvernig eða stelpur bara þú veist mér skipta máli hvernig fólk ber sig. Svona bakfettis. Já, svolítið svona. Já, beint bak, pínu vöðvar. Pínu vaff. Já, það er ekki verða sko. Svo ertu Chelsea manneskja sem fílar pítsu. Það er slatti reynd við, sagðuru. Þú verður til að sofa hjá Jaguar. Sex on the Beach á djamminu. Og ef maður reyta hvern sem það var Angelina Jolie. Já, finnst hún rosa flott. Já, ég var alveg til að hitta hana. Ég var reynda meira til að hitta Brad Pitt en þau mættu koma bæði mér þess að. Já, ég var til að fá þau hjón bara í smá heimsókn. Já. Ég meira þess að sveimi þá myndi taka mig til að elda fyrir þau. Já, það var ég agalegt. Þá myndi aldrei koma aftur. En svo hefur þau dansað til að gleyma og myndi taka Bridge Over Troubled Water í karaoke sem reynda að geða þetta lag en erfitt að syngja. Kanntu eitthvað að syngja það? Mér finnst rosalega gaman að syngja Ég söng reyndar þetta lag í brúkusamlunni hjá mamma og pappa 25 ára, senur brúkus. Það er ekkert annað. Þetta meina þetta? En hefur fólk í kringu því að gamla söngðinum og þér? Ertu góð að syngja? Ég dæmir ekki það sjálf sko. Ég veit ekki, kannski, það voru nokkur sem fór út að reykja með hann. Alveg, já, hún er að fara að syngja. Greinlega pása. En hún Guðrún árinni spilaði undir píanó hjá mér. Já, ok. Ef þú verður Íslandsmeistari. Hún á eitt uppáhalds Eurovision-lag mitt sem hefur aldrei, sem vann ekki. Já, það var ekki gott lag. Jú, hún kom og sönga hjá okkur í Strákunum. Hvað hétta áttur hérna? Andvaka. Já. Það geðið slag. Ef þú verður Íslandsmeistari í dansi, núna á laugardaginn, viltu þá koma þriðjudaginn og syngja Bridge Over Troubled Water hérna hjá okkur? Já, ætlar að gera veðmál við okkur. En byrju nú við, ef ég vinn, ef þú vinnur, þá kem ég að syng. Já. Ætti ekki vera þannig ef ég vinn ekki, af því að þá geti ég fara að reyna. Jú, herri. Mögulega. Ef þú maður ráða. Já, ef ég vinn þá skulle ég koma og syngja fyrir ykkur. Ok, það er að við það. Þetta voru Hannrún og við óskum þér allsins besta helgina. Takk fyrir það, strákar. Og hvetjum alla til þess að fara ekki bara að kíkja á dans, það er hellingur í gangi. Það er að fara að horfa á skilningar og blak og ég veit ekki hvað og hvað. Kynna sér hinnar ýmsu íþróttagreinar. Já, en að gera. Þetta er á laugardaginn, þá voru það að fara að dansa og ekki bara Hannrún heldur Nikita. Nýr rússi með henni. Gaman að fylgjast með því. Takk fyrir komuna. Gera vel við bóndan þinn. Í tilefni bóndadagsins ætlar FM 957 að gefa nokkrum heppnum hlustendum út að borða fyrir 2 hjá Sjávargrillinu á Skólavörðustíg. Áskrift að enska boltanum og gjafabréf í baðstofuna í Laugum. Fylgstu vel með í vikunni og þú geti næstir í dekurpakka fyrir þann sem að hér þykir væntum. FM 957, Sjávargrillið, Stöð 2, Sport 2 og baðstofan. Allt fyrir ástina. Pantað á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominos. Wait, you lost your virginity? It's no big deal, Carrie. I mean, sex isn't everything. Fimmtudag á Pop TV. Sjáðu Carrie Bradshaw úr Sex and the City fóta sig í heimi tískunar á Manhattan. Manhattan? No way! The Carrie Diaries. Fimmtudag á Pop TV. Everybody, this is Pop TV fylgir frítt með áskrift á Stöð 2. FM 95 blöð.
Hversu gott rautt rjóma Nissa? Sleikt á mér bakið hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmár á 1. Þið eru að hlusta hér á Autt og Sveppa á FM 957 og við verðum hér til 6 í dag eins og alla aðra virka daga. Hell yeah. Þökkum henni Hönnu kærlega fyrir komuna. Oh yeah. Huguleg og skemmtileg stúlka þarna á ferð. Heyrðu, svo sagði hann okkur það. Það var bara rússneski jötunin hérna upp allan tíman. Rússinn, nýji dansarinn hennar beið bara uppi og maður. Mér dauðlangaði að fara að kíkja á hann maður. Já, þið langaði bara, þú lést eins og þetta væri bara einhver hundur. Þið langaði bara að fara upp og sjá hann. Já, það má alveg segja það um manneskjur, sko. Það er ekkert að því hann er eitthvað dýr í búri eitthvað. Mér langaði bara að sjá hann og kíkja á hann. Hann hafði alveg mátt bara, mátt kíkja hérna. Já, koma með. Já, en það er sérðu, hann mynda á honum hann inni. Þetta er Tjokko. Já, hann er flottur, mjög flottur. Já, en það er búið að vera svo mikið að gerast í okkur Sveppa í dag að við höfum ekki enn komist í sturlaða staðreyndir. Og ég veit að það eru örugglega einhver núna að keyra eða er heima á þessu og hugsa, ég held ég búin að missa þeim. Já, en það er rangt. Kæri hlustandi, þú ert ekki búin að missa þeim. Við vorum með Erpið áðan og svo hringdum við í Aron Pálmarsson, svo kom Hannarún, þannig að við höfum bara ekkert komist í sturlaða staðreyndir. Nei. En við ætlum að fara í það núna. En það? Já. Laglegt. Þetta var alveg genuine laglegt það. Já. Bara mjög ánægður með þetta. Já, mjög, mér finnst það æðislegt. Herru, þá byrjum við hér á fyrstu og það er meðalmanneskja eyðir á bilinu 45 mínútur til klukkutíma á dag bara í að bíða. Já. Og það er svolítið til í því, maður er alltaf að bíða eftir ykkur. Ég bíð mjög mikið. Já, mér finnst mjög leiðilegt að bíða. Já, bara ömurlegt sko. Já, en þetta er til dæmis, eins og ég ætli bíó í kvöld. Já. Þá veit ég þarf að bíða þar og það er leiðilegast við að fara í bíó, það er að bíða eftir að komast inn í salin, tala ekki ef það er fullur salur. Já. Verður ógeðslega heitt og svona. Ég er alltaf að bíða eftir, veist, ég er mjög stundvís og allir sem ég er í kringum mig er einhvern veginn ekki stundvísir. Ég er stundvís. Já, reyndar. Og ég er mjög ofta að bíða eftir einhverju fólki og það er óþolandi. Það er óþolandi, en við bíðum með cirka klukkutíma á dag. Já. Svo er það næsta, þú sefur betur í sokkum. Nei. Jú, og hér stendur mér þess að ef þú sefur í sokkum, þá eru ólíklega að þú vaknir nóttina. Hæ? Ég er að segja það, það er ekki eins og, ég er bara einn í mínu rúmi, þannig að ég er ekkert að sýnast fyrir einhverjum. Ég ætla að sofa í sokkum í nótt. Já, ég get ekki sofið í sokkum og ég get ekki sofið með sængina yfir fótunum á mér. Þið verður svo heittið, ekki? Já, ef ég svæfi í sokkum, ég myndi deyja úr hita. Ég er ekkert að tala um ullasokka, ég ætla bara að sofa í sokkum, mennilegum sokkum. Gömlu góðu sparisokkunum. Já, þú er bara í þunnu sokkum, það er ekki eins og að setja svitna þá. Ná, ég ætla að prófa þetta líka. Já, ég ætla að sofa í sokkum í nótt. Svo er það næsta, ketti, já, þetta er mér skemmtilegt. Þú veist að þú myndir hafa gaman að. Kettir lyfta skottinu og sína þér á sér rassinn, veist ekki hvað er að tala um, þetta gera þér þegar þeir líður vel í kringu þig. Þannig ef það er eitthvað göttur í kringum ykkur sem að svona lyftir upp skottinu og múna þig, þá fílar það þig. og það er mjögast eitthvað skemmtilegt við það. Þetta er eitthvað sem að við mættum gera líka. Já, bara þú fílar eitthvað, bara múna hann. Já, þetta er eitthvað sem að konur ætti að taka sér til við að gera. Það lyfta skottinu og... Já, bara svona glenna rassinn framann í mann alltaf ef þeim líður vel. Já, er það ekki þannig, ef það fílaði það, þá færðu það að sjá rassinn. Já. Herru, og líka hjá kallmönnum. Svo er það næsta, þú ert aldrei lengra en 3 metra frá Konguló. Þannig að núna þegar ég er að tala við þig, það er Konguló hérna einhverstað á næstu 3 metrum. Þetta er sturlu staðrind og ég fóð með svo að googla þetta og las þetta. Og þetta er rétt. Þetta er magna. Já, það er mikið á Kongulóm átt úti. Þú ert aldrei lengra en 3 metrum frá einni slíkri. Þetta er ótrúlegt. Svo er það næsta sem að ég er líka mjög áhægt. Ég er með góða sturlaða staðrindir í dag. Já. Sæhesturinn er eina dýrið í öllum heiminum þar sem karlkynsdýrið eignast afkvæmin. Hann er óléttur. Djöfull, það er úgeðslega sniðut. Já, það er eitthvað krúllegt við það. Ófrískur sæhestur. Já, karlmaður. Já, konan bara... En nú eigið þið Íris, 3 börn. Já. Og ef þú gætir, hefðu þú búðist til að taka þá, myndur þú þá skiptast á? Taka meðgönguna? Já. Og eiga? Já. Þetta var eitthvað rosalega sásaki. Þú ert reynda með góðan þröskuld. Ég er með mjög háan sásakaþröskuld. Ég geði það. En ég væri til í það. Það er eina sem að mér finnst ömurlegt í lífinu ef ég get ekki eignast börnin sjálfur. Þetta er satt.
En meðgangan, maður myndi blómstra á meðgangunni. Já, ég held reyndar að þú myndi blómstra á meðgangunni. Já, alltaf bara í einhverjum... Þú myndir reyndar lítið út eins og ert núna. En þú myndir blómstra. Þú segir einhvern auka glampa. Já. Og hugsaður, þú þyrftir ekki annan að vera sæhestur, þá getur þú prófað þetta. Já, og ég er nú ekki langt frá því. Nei, og svo er það næsta. Það er yfir, já, þetta er hálf ógeðslegt og eitthvað sem er nú alveg hægt að ræða þarna. Það er yfir 4 milljónir katta étnir árlega í Kína. Já. 4 milljónir. Já. Og þetta eru kettir sem eru étnir í Kína. Já. Það er, hvað dettur inn þar? Sko, hvað er matinn í kvöld? Það er bara kattastek, kattagúlas. Heldur þið séð með svoleiðis, heldur þið séð að bjóða upp á kattapulsur? Já, kattasúsi. Setur þú kött á pítsuna þarna? Já, kattasneðar. Pepperoni, sveppi og kött. Já, og kattakjött. Hérna, nú er einhver útvarpsmaður í Kína með vinnu sínum í sturgluðum staðarindum að segja, á Íslandi er andlitið étið af kindunum. Já, og það er siður. Pungurinn á þeim. Já, og hann er ekki bara étinn, hann er siður. Já. Og étur súran pung, skilur. Þú meina við séum ekkert skári? Nei, það er köttur, þú eru smakka kött. Finnst þið það líklegt? Nei, ég veit það ekki. Nei, og þetta er ekkert smakka kött. Nei, þá, veistu hvað þetta er? Og hendi í pottin heima á mér. Nei, þá er þetta fordómar. Nú, okkur. Að mér finnst skrítið að fólk skulle vera að éta ketti, það er ekkert fordómar. Þú ert ekki að dæma þetta fyrirfram? Ég er ekki að dæma neitt. Jú. Það getur alveg þetta svo gott. Þú veist að mannakjöt á að vera besta kjöt sem hún fær, það er ekki að fara að éta mannesku. Nei. En það er nú annað. Það er annað. Líka? Það er annað. Nei, þú hefur grein aldrei verið í kringum ketti. Jú. Mér er ekki mjög væntu þá. Væntu þá? Já. Ég meina, mér hefur verið í kringum kindur. Hefur verið í kringum kött sem lyftur upp skottinu og sýnir á því rassinn? Nei, hann fílaði þá. Nei, ok, þetta er, ég veit alveg hvað þú ert að fara. Ég veist þetta bara pínu grilla. Já. Svo er það næsta. Meðal kona á 21 pör af nærbuxum. Já. Og þetta er eitthvað, ég veið kannski að spyrja henni að því. Já. Hvað átt þú marga nærbuxur? Ég er með svona kannski svona 7. Já, ég ætla hann að segja. Ég er að svipa. Kallst mér eiga bara 7. Já. Það eru 2 staðreyndir eftir. Ég kemur næst síðasta. En konur skipta líka nærbuxur á hverjum degi, sko. Já, en hvað, maður er svona mestalega að tveggja. Ég er enda mjög sjaldan í nærbuxum. Já, sem er ógeðslegt, by the way. Okkur? Já, bara nærbuxur er bara hreinlendi. Já, ég bara passa, ég passa bara að skeina mig og annað. Já, þetta er þeim, já. Ég veit allt um það. Hvað er óhreinandi við það? Nei, bara að pissa og já, þú náttúrulega þurrkar alltaf. Ég tek tissue. Ég er ekkert að láta hland bara leki gallabuxunar og svo í þeim í 3 daga. Sko. Nei, mér er bara þægilegt að vera nærbuxum og lungað úr þjóðinni finnst það. Já, ég veit það. Það eru 2 eftir. Colgate áttu mjög erfitt með að auglýsa á Spáni lengi vel og enn því að það er svo keimlíkt og að segja farðu og hengdu þig. Colgate. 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 Já, bara farðu og hengdu þig. Það er snilt maður. Já, það var vesen. Og svo er það síðasta. Já. New York er jafn tróðinn og ef allur heimurinn, það er að tala um allt fólki sem býr í heiminum, myndi búa bara í Texas-fylki. Það eru jafn margir á hvert fermetri í New York. Báður, hvað er stappaðna maður? Þannig að allur heimurinn gæti búið bara í Texas. Það er svolítið sexy líka. En það hefur þú farið til New York? New York, já. Ég hef verið með þér þar. Já, reynda. Ég var bara svona að opna samræður. Já, ég skilji. Og hérna, það er óþólandi að vera þarna. Já, það er mannmerð. Það er bara endalaust af fólki. Já, en það er sko... Það er stappað alls þar. Ógeðslega gaman að fara á þangað, en ég held að það væri margt að búa út af öllu liðinu, sko. Já, en það, ég veit það svo sem ekki, en það er margir sem búa ekkert inn í Manhattan, sko. Nei. Búa ekstra annars þar og taka bussin yfir. Já, það er alveg að stappa þar, það er bara að tala um New York fylki, sko. Já. Herru, þá eru stjórnlega staðreyndir búnar í dag. Hvað var það svona sem að greip athygliðina hvað mest? Það var náttúrulega sæhesturinn sem að kall maðurinn verið ólittur. Já. Það var sterkt, mjög sterkt. Mjög gaman að því, já. Það var gaman að því. Það var áhugavert þetta með kongulegnar. Já, ég er ánægð, þú varst að fylgjast með. Já. Martinni setti þetta á My I Love You, Jay-Z og Kanye West. Þetta lag var spilað ykkur með einasta þætti svona fyrsta halva ári sem FM 95 blöð var í loftinu. Hver er það sem að syngur þetta? I love you so, but why I love you? Hvort er það Kanye West eða? Kanye West, ég held að sé bara engin í þessu lagi sem heitir Kanye West. En þetta er ekki Kanye West, frekar Jay-Z held ég.
Já, þetta er Dizzy. Já, ég myndi halda. En nei, ég held að þeir séu bara rappa. Þeir eru ekki með eitthvað sem er bara með þetta undir. I love you so. Það er eina flott á þetta lag. Nei. I died to more to paranoia. I got a gun in my pillow. I never been to sleep paranoia. Þetta er svo mikið djöfull. Það er alveg saman hvað það er frábær samstarfhjöðum. Það er alveg saman hvað það er sett á, alltaf ferða að grenja. Nei, við sko einhverju svona. Þið finnst þið rosalega hallast eftir hún segir and Britney bitch. Britney bitch. Will I am and Britney bitch. Hvað varst að segja um daginn? Það væri svona eins og við myndum ekki að All eyes on us. All eyes on us. Nei, hvað varst að setja væli um daginn? Það er eins og við myndum að gefa út lag og það væri Ödublu og Sveppi tík. Já. Þið gætið þurfi ekki Allir glápa á oss. Allir glápa á oss. Allir glápa á okkur, ekki oss. Oss, jú, það er eitthvað svo. Allir glápaða nú. Allir glápaða nú. Já, það er alveg út í þetta. Sveppi, krull og... Og hitt þarna drastli sem vorum að hlusta einhvern tímann hana. I look in the mirror. Thanks for all and MJ taught me that. MJ taught me that. Man in the mirror. Já. Þetta er þarna Bruno Mars og Ángist á sunnudegi, mann. Já, en þetta... Meist ekki hvað hann er að pæla með þegar hann segir MJ taught me that. Jú, Michael Jackson kendi honum að segja Man in the mirror. Jú, ég er ekki fáið því. Já, glæsilegt. Ég veit allt um þetta, mann. Þá ég held ég myndi kannski finnast þetta töff. Jú, ég skil alveg þetta svona, þannig að reyna að vera töff og allt það, hann næri því alveg smá, skilu. Ég er svona meira, veist, erpur. Já, þú fílar hann. Já. Og hann fór á kostumir með okkur í dag, virkilega gaman að fá hann. En ég er svona gæði sem að, veist, þau lög sem ég fíla, ég segi þér það alveg um leið, sko. Þetta er gott, þetta er gott. Hverjir voru þetta? Hvað heitir þetta? Já, en það reynir ég að geima það. Og svo segi ég, ef mér finnst eitthvað leiðilegt, þá segi ég það líka. Og þannig maður ég kem bara til dyrinu sem ég er klæddur, sko. Já, bara ótrúlega hreinskilinn. Ó, já. En það er líka, sko, stundum þegar þú ert hreinskilinn og segið mér þetta varst með viðbjóður, þá skil ég það ekki. Af því að þá finnst mér lagið svo flott. Ég bara næ ekki hvernig þér gæti ekki finnst það flott, af því að við eigum svo margt sameiginlegt, ég og þú. Já. En ég er ekkert með sérstakann tónlistasmekk. Ég fíla bara Stones og Bob Dylan og Íslands, þú elskar Íslands. Svona kæft að það er komið að lokum hjá okkur Sveppa í dag. Hann var hér í stað Péturs Jóhann sem var í gær. Það var svona smá skiptingar hjá strákunum. Kjöpi K verður mættur hér á morgun og svo er það 2 harður á föstudaginn. Þannig að hér eftir er allt komið í rétt norm. Já, og allir geta róast. Allir geta róast. Við þökkum kærlega fyrir hlustunin í dag. Takk ég vel á móti Rikka G sem er mættur hérna í stúdíu og ætlar að vera með ykkur til 9 í kvöld. Og endilega tekið svo okkur hjöpa klukkan 4 á morgun. En við ætlum að enda þetta á laginu á leiðinu heim. Og Sveppi, þú varst að spyrja mig hvað lag þetta var. Núna þegar ég ít á takkan, þá held ég fattist strax hvað þetta er. Þetta er ríkilega gott lag með Train og það heitir Drops of Jupiter. Ég hef ekki heyrt þetta lengi. Ef að ég væri núna í bílnum á leiðinu heim, bara svona kósi í miðvikudagur, þá myndi ég hækka. Tekja á sig. Áttu eftir að redda kvöldmandum. Kjúklingarstaðurinn Suðurveri. Kristall Plus er með 6 mikilvægum B-vitamínum og engin gerfi, litar eða rotvarnarefni. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnýttu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir af. They thought I was back to my old life. They thought wrong. Arró, miðvikudag á Pop TV. Magnaður spennuþættir sem slegið hafa í gegn í Bandaríkjunum. Stay away from me. I'm just gonna hurt you. Pop TV fylgir fritt með áskrift að Stöð 2. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er grænt perlunissa? Smyrðuð með sírópi hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. FM 957. FM 95 blöð á enda í dag. Rikki G tekjum við og við verum hér saman til klukkan 9 í kvöld. Kominn miðvikudagur 23. janúar. Það fyrir bara að líða lokum á þessum mánuði.